katuki at dingkarelang pamilya. Jesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Gelson and Rizalyn Pasano, Elisa Conrado and Yopresinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Pablo and Reynalda Kiao, Bless Constantine Apimuar and family, Richard Yao and family, Yoli, Jesseline, Jeffrey, and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chica Rayon, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April Jan Marini, Alfredo Cayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Emerito and Zenaida David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Sikat and Almario family, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Ducot, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Elsia Claire, Gabrielle, Ella, Quincy, Leven, Elizabeth, Ana Maria and Maria Lourdes Acheta, Fred Alonso, Ronald Bolus, Kayanan family, Rowena, Juanito, Joseph, Patrick, Jerome, Jeric, Abigail, Mary Donna, Tanya Micaela, Echo, Alain and Minnie Lakindanom and family, JR and Kate Dabu and family, Jel Lakindanom and family, Jello, Venice and family. Para king birthday ng Rose Andrea Mendoza. Para king kayadwanan dari, Rolabel Manyalak, Manlutak, Medina and Folentan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina, Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Acel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Tita Gosum,
Crisanto Santos, Joshua Angeles, J. and Chi Carion, Nina Gonzalez, Emerson and Ken May David, Erica Zamer David, Alicia Kayanan, Rosie Yumol and family, Randy Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kristen Therese Sanchez, Piches Ocampo. Paraking Kapaldanan Dari, Jermaine Victor Pancher, Lucia Flores, Edna Joel, Rogelio Marieta, Romy Marites, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Cueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Josie Hinco, Pablo Giao, Lucia Flores, Edna Joel Mariet, Roel Roman Tess, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Marlon Roque, Ping Vizcano, Consuelo Calma, Ernie Echage, Mila Songko. Para karing kaladwadari, Erlinda Santos, Marcelina, Corazon Pineda, Emerita, Roberto Kayanan, Socorro, Andrea Mendoza, Damaso, Vitaliano de Dios, Felicidad Alfonso, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godopredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Lydia Paule, Kenching, Lorenza, Monica Villarama, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto Huang, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Oseguiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto Alfonso, Arnel Kasupanan, Colombina Hinco, Simeon, Maria Godopredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Ferrando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres,
Luz Cunanan, Reino, Ray, Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serafin, Rosalinda, Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto, Arsenia, Epipanyo, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Angel Cruz, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Castor, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Elpidio, Agapita, Ricardo, Jeffrey Reyes, Jose, Apolonio, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Inco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Pablo, Maria, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ronald, Angel Mendoza, Manuel, Maria Nulud, Eulalio, Victoria, Angel Sr., Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor Chomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto David, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermenegilda, Marivic, Antonia, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na retang alanang makaganaka karelo. Pakatipon tamo, kilagyo ning ipa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing lugod at grasya ni ginutamo ng Kristo at ning Diyos pa, manatili sanang parati kaya kayungan. At kaya ka, Antimuri. Maya pagat panapon po kaya kayungan. Maya pagat panapon. Kamusta na kayo po? Maya po. Kaniting aldo, pag masusyan tayo, ing kafiesta na, ning pangatalagana, ning katedral ning San Fernando. At kaniting aldo mo naman, kabang pagmasusyan tayo, ing pangatalagana ning katedral ning San Fernando. King Ebanghelyo damdaman tayo, ing Ginoo. Kukot na rin kayang alagad nung nino iya, agpangkaring tao, at nino iya, agpangkarela, anting kakaluguran. Karing penan dita etaya akikilala ing Diyos. Karing penan dita eta mo balo nung nino iya, at karing penan dita akakalingwan tamo, king ya ing Mesiyas. King mipnong kababandog,
sisyan tamo ing kaya katamong kakulangan at pamikasan, at anyawaran tamo ing lunos at kapatawaranan ng Diyos. Ginoong Jesus, ikay mayupayang Diyos at prinsipe ng kapayapan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoong Jesus, ikay anak ng Diyos at anak ng Maria, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoong Jesus, ikay Diyos sa mi katawan tao, at ningning na ning ipa, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, ang gaking biye alang angka. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, inawas ne ing balayan mo, ban maging banalakapulungan mo, ketiking yato. Luguran na kasana ring sablang makatipon king lagyo mo, parangalan ang pontok yan painturo, king pie alang angka, king kayaryan ape ngako mo. Itiadwan mi kapamilatan ng Ginoong Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyang pon mag-ari kambe mo, king kametong aning banalay Espiritu, Diyos, manggaman, king alang angka. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Antikeni ing sasabihan ning Ginoo, tuntunan niyo ing katuliran, mirapat dapat kayo king matulid. Uling malapit ng datang ing pamagligtas ko, at malapit ng mipakilala ing katuliran ko. Ding sablang dayuan ang makipamalen king Ginoo, bansamban ampon lugurande ing lagyo, ginuna at sumuyo la kayo. Ding sablang gumalang king sabat, at ere labagan king makanano paman. At tupad mitmong katapatan,
king kakong kasunduan. Deti pawa ko lang idala, king banal kong bundok. Ingamano ning Ginoo. Dalit apakibat, ing pakibat tamo po. Munta tamong mitmong tula, king bale ning Ginoo. Pakibat po. Muntata mong mitmong tula, king bale ning Ginoo. Karagul ning tula ko, inyan ding kayabe ako, ngara ka na ako. Tara munta tamo, king bale ning Ginoo. At ngini, makatuklo na la ring bitismi, kilubding pasbul mo, o Jerusalem. Pakibat po. Muntata mong mitmong tula, king bale ning Ginoo. Jerusalem, amita lakad antimong syudad na, syudad abelang kas ng dili na. Karin lasasa karing tribu, ding tribu na ning Ginoo. Pakibat po. Muntata mong mitmong tula, king balen ning Ginoo. Alang-alang karing kapatad ko at kakaluguran, sabiyan kong matimid. Ing kapayapan manatili kaya kayo. Alang-alang king balening Ginoo a Diyos tamo, aduan ko ing ikasaplala mo, pakibat po. Muntata mong mitmong tula, king balen ning Ginoo. Ika ing Pedro at babo ning batong iti, karin ke italakad ing kapulungan ko, agyang ding pasbul ning Hades, elaman nyambut laban kayo. Ing ginumanatili kaya kayo, At keka antimurin. pamamasa king maya pabalita agpang kang Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Inyang Iyesus mira siya banda king Cesarea Felipe. Kitang na karing alagad na ing antikaniti. Nino king palageda ring tao, ing anak na ning tao. May kibatla at ngara. Ding aliwa po sa sabyanda king ya iwan talapaminyag. Ding aliwa naman po sa sabyanda king ya i Elias. At atin naman sasabi king ya ing profeta Jeremias o metong karing profeta. Ikayo naman nga ng kinutang karela. Keng palagay, nino ako. May kibatya kanita i Simon Pedro, nga na, ika ing Kristo, ing anak na ning Diyos sa mabye. Simon, anak ng Juan, nuan kapin, nga ng Jesus kaya. Uling ing sinabi mong yan, menibatan king mistulang tao. Nune iipa ko nga tsubanwaya mismo, ing nilantad kanini keka. At iniing sasabyan ko keka, ika ing Pedro, at baboning batong iti, karin ke italakad ing kapulungan ko. Agyan ding paspol ning Hades, elaman nyambut, laban kayo. Ing maya pabalita, ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pasibayo po, maya pa sisilim kaya kayongan. Minsan, ating kong ayal ben metong drama. Ing kwento na ning dramang aita, tungkol ya king metong makwaltang lalaki. At ing lalaking aita, migpanggapya kalulu. Uling ining lalaking ay ni pantunanala ding tutunang pengari. No kaya pinking kayang pamaninton bang kanito, mas akilala na lang, mas maniwala ya ketang lukso ng dugo, inggewa na, pepalto na metong yang ordinaryong tao.
metong yang ordinaryong mag-construction worker. Pero ing tutu, ing taong ay ito, ya ing makibandi king peka maragul diling kumpanya, king lugalda. At kabang atsuya king construction area, pag malupitan de, ring boss na pong mas matas kayo. King makuya na pangasabi, pesakitan de, ang pong mamatande. Uling ede kilala. Pero retang taong makakilala kayo, baludo, king yo ing metong karing peka gagalangan, peka mayupayang dili, at migit king sabla, peka mayap ayanak, karetang pengaring menang pun karela. Pero uling ede kakilala, nanulangan sa sabyan kaya, mamalitan de, pagluran de, mababalalawe kayo. Pero in silence, potang alang manakit, detang taong kalugurana, detang malapit kaya, retang panenang abe, baluda, nung ninuya. Kikikatamong ebanghelyo ngeni, kukutang naning ginu, karing alagad na, agpang karing tao, nino kanu ako. Atin pong sasabi kayo Juan Maminyag, atin pong sasabi kayo kani Elias, atin pong sasabi king ikayo kanu ing metong karing profeta, ikayo po kani Jeremias. Agpangke kayo nga naning Gino, nino ako. Ing Diyos kukutna na lang eni, ring kayang alagad, king metong kamatutwanan, ngening panay da kayong kayabe, ngening kaluguran da kayo, ngening dakal kupe pakit miyaliwang malake kayo, ngening pituki-tuki da kayo, para ke kayo, nino ako. Ewari at tatandanan niya po ing sinabi na ning Gino, potang ating kakasal, ing ebanghelyo, metong yakaring ebanghelyong gagamitan tamoy ni, nga da, malibat ngeni edna na kayo awsan alipan, awsan da kayong kakaluguran. Uling ing metong ngayalipan nga na, nabalo nung nano ing gagawa na ning kayang panginwan. Pero ing metong nga kakaluguran, nagyangitang peka malating diling gagawa na ning panginwan. Palo no. I will never call you slaves, but friends. Ikayo po, nung kutna na kayo ning Gino, agpangke kayo, agpangking pamangilalayo ka na ako, aldoldo, sisimba kayo, oras-oras mga di kayo, makipagnovena kayo, magrosaryo kayo, daratang kayo karing niyaliwang kapag masusyan, katatagan, kafiesta. Potang sisimba kayo, akakit yu kuking banalayo karistiya, potang mitatasing ka na akong katawan ng pong daya, potang mipapasyag na ring amano ko karing pamamasa at king ebanghelyo. Para ke kayo ngeni, nino ako. Ewari po niyang anak tamo, metong karing sasabyan da ring pengari tamo, mga di ka kang Papa Jesus, baka nita di na kang Papa. Bisa kang magmika obra mga di ka, magnovena ka kang Santa Clara. No, bisa kang mikayanak, magnovena ka king Obandu. Nung bisa kang kumayap king sakit mo, lumapit ka kang San Padre Pio. Kabat munta ka king Batangas, uling metong yakaring gagawang mala at makapagpakayap. Ing panlalawe tamo, king Diyos, king Apong Gino, mumunang dili, He is our provider. Yaing tagapamye, karetang kailangan tamo. Apotang alakang pamangan, potang bisa kang magkaobra, potang bisa kang tumod king business, you always ask Him in prayers. Okay, but we say, Jesus is our provider. Potang masakit ka, potang ating kang malalam, panamdaman king kekang pamikakatawan, kay ba't kinayap ka? Ing panlalawe tamo king Gino that He is a healer, tagapagpakayap, uling kinayap tamo, kapamilatan. Our experience of Jesus is what
we really want to know, ya ingke katamong balo, ya ingke katamong sasabyan, ya ingke katamong papasyag, potangkot nan tayo, ing Ginoo. Pero atin na po kayo, ing potangkit nanda kayo nung nino ing Diyos. Sinabi yo, king ya, ing Mesiyas, ing talapagligtas, ing tinubod na ning Diyos, king tao, king yato, bang kanita, ibayo na, ing banglu, at legwan na ning pangatao tamo. I hope ala, balo ko ala, because that is not our experience of Him. Our experience of Him is provider, a healer, but not a Messiah, not a talapagligtas. Ing Diyos kukut na nala, deting kayang alagad, uling buri ng abalo ning Ginoo. Na sana, ngening paneko lang kaya reting anak ko, reting kakaluguran ko. Kung edala kalupa pa miisip, ding Israelita ang pong Hudyo. Nanuwari ing pamiisip da, asasabyan da king Ginoo. Metong yakanong prinsipi da ring demonyo. Iba't yakano kang Belzebul. Murit yakano. Yakaniwan at talapaminyag. Metong yakano ka ring propeta. De talaga akikilala. And you can only know Jesus when you are so deeply in love with Him. Akilala me in Diyos when you are always with Him. You can only know Jesus when you have a personal encounter with Him. Sana, potang sisimbata mo, potang mga dita mo, potang makisan metong tamo ka rin kapag masusyan. Eya mo mayayari ketang in Kristo, baluta mo, metong yang provider, metong yang healer, metong yang dispenser na ning grasya. Pero sana, kalupa na ninggin, akit tamo mo naman, kingya, kaluguran tayo. Kingya, companion niya. Kingya, abe tayo. Kingya, Diyos tayo. Because that is the very foundation of our faith. Potang balo mo, kilala me, balo me nung ninuya, ing taong tutukyan mo, agyang nano pang sabyan, daring aliwang tao, eka maniwala, uling atin kang balo, ketang kaluguran mo, akadikit mo, aeta balo, ding takal tao. And that is the summit of our faith. Sana, bayo tamo mako ketiking yato, kilalang kilala tayo in Kristo asasalpantayanan tamo King Eucharistia. Amen. Manalangin tamo King Joseph, patamo banding Kristiyanong komunidad, na lalurang akikilala King Ila, balayan ang pong templo na laning Diyos. Pakipanalangin tamo naman, ing pamangailangan ding sablang tao, at ning mabilog ayato. At karing balang panalangin nga tamong makibat, Ginoo, gawan mo kaming metong komunidad. Ginoo, gawan mo kaming metong a komunidad. Banding Kristiyanong komunidad tamo, idakera ing panahon ampong kagiwanda, para king pamanaral ampon pamibiyebye, agpangking mayap abalita, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, gawan mo kaming metong a komunidad. Para karing aguman tamong relihiyoso, akilala rasan ng lalo, kinging pamisan metong ampong pamisaupan-saupan, kailangan niya ban maging tunay kapulungan na katamong Kristo,
manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kaming metong a komunidad. Banding sablang Kristiyanong kapulungan, magobralo para king pamisan metong, anong nunalaawsan ning banalay Espiritu, manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kaming metong a komunidad. Bandetang mabibiye manawa, tanggapan daloring dayuan ng pon mitabi, ding taong alang ti bale-bale ang pon bansa, at ipakit da karelo, ing palining pamananggap, antimong kapatad, manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kaming metong a komunidad. Baniting komunidad, parati ng atalastas, king misasan metong yo, king kasalpantayanan ampon lugod, king kapanayan ampon kasuywan, kambening papa, ampon ning mabilog abanala kapulungan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kaming metong a komunidad. O Ginoong Diyos, biriyan mong mekisaut ke kami, lalo meng gawan ing banalakapulungan mo, lugal nung nukarinding tao mitatagpula, at susulong la king lagyuning anak mo. Yesu Kristo ang Ginumi. Amen. Amen. Manalangin kayo kapatad, baning ke kayo't kanakong daon matanggap la, arapaning Diyos ipang mayupayang totoo. Tanggapan sana ning Ginoo iting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikilgaya ning kayang lagyo, king kakatangi ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang tanggapan mo la reting ke kaming ayin. Ike sanang mi sulu-sulu kaniting sakramento, akamtan mi ing biye at upayang pangakuna, at tanggapan mi ing pakibat karing ke kaming panalangin. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Kinumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo. At keka Iyat nayo ring puso yo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo Diyos tamo. iting karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulit, ing pasalamatan na kang parati, numan ka rin o ipa, Diyos king alang angga at lubos mayupaya. Ing balen mo metong yang balen ing panalangin, at king panga at mo magagawayang metong alugal ming kanwanan. Pagkaluban mo keng kalam, makanyan-kanyan, ban kanita mitalakad yo ing templo ning kekang espiritu. Iubog ing kayang legwan king kabanalan ding biyemi. Ing kekang balen ing panalangin, pangako niya naman ning iglesia ka rin king banwa. Ing lugod mo sa sadyane ing kaganapan ning kekang iglesia keti sulit, para king kekang kaligayan. Iglesyang alang dungis at tapat ng esposang Kristo. Ing matula ng indo ning metong amaula ng kapulungan ding banan. Ulin ita, kambeding sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ni kekang ligaya, ngaming makyabelang tok ng babye kapurian keka, at ngaming ngening masayang kakanta.
Tunay kaping panalo ipa, iking panibatanan ng sablang kabanalan. Ulin nito pagparalumpumi, ing pabanalan mula sana reting ayon king Espiritu mo. Ban para kay kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylas at kamatayana, kimuane ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasune at binyene karingkeyang disiplo sat ngana, kuanan niya iti ikongan at kanan niya, uling iti ing katawan ko ami daon, para kekayo. Makanyan mo naman kay batnaning apunan kinwane ing kalis. Pasibayong pepasalamat siya keka. Binyaning kalis karingkeyang disiplo sa ngana. Tanggapan yeti ikongan at minumko kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo talang anggang tipan. Ami pupu para kekayo at para karing sablang tao. Keta mi patawaran na rin kasalanan. Taptan yeti. Anting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebyening anak mo. Darawon mi ake kay ting tinape ning piye ting kalis ning kaligtasan. At layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matangpang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapagkumbabaming pagamuha mo, kingi kaming ansanang mi sulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong, ning banalay Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing kay kaming Papa, i Florentina ing kay kaming Arsobispo, i Pasiano ing kay kaming Arsobispo emerito, ding sablang Obispo pariyang Pontiacono, at deting kay kang anak katinipon, ban makisan metong kaniting Eucharistia. Ganakan mula naman, ding kapatid ming pepay nawan at manenayang subling niye, at ding sablang meya mo nabye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angka. Pan kaya be ng Maria, ing Virhen into ning Diyos, kaya be ng San Jose, kayang pakamalan na esposo, kaya be ding apostol, lalong-lalo na Santiago, kambe ng San Fernando at ding sablang banal at inupat king malmong kaburian king kay kabanan ning panahon poryan dakat paligayan kapamilatan ng Hesu Kristo kekang anak king kapamilatan ng Kristo kambe ng Ponkea ipang mayupayang tutu kagum ning banalay Espiritu poporyan dakat parangalan manggaman king alang angka. Anting metong nga pamilya, mausta mo ngeni, king ipata mo at tsupan mo. Thank you.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasopaning kekang pakalulu, parati keng mikabos king kasalanan. At miligtas ka ring sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan. King panyatang ng Heso Kristo, ang kekaming talapanghapos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, ating ligayang manggamang king alanganggaw. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kanakong kapayapan niya ing babye ko ke kayo. Emo sana babalik dan din ke kaming kainan at pamikasalo. Nunelawen mo ing ke kaming kayapan, ing kabanalan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, maggaman, kingalang angka. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabe sanang parati, kaya kayungan. At keka antimori. Ipakit tamong ngeni, ing misasan metong tam, king kapayapan. Kapayapan po, kaya kayungan. Nyo ing kordero ning Diyos, ing milalako king kasalanan ning yato. Mapalad tami tamong mayaws tanggap kaya, king banala communion. Ginoo, kumatampang tanggap keka, tapos igkas niya yung amano mo, kumayap na ako. Amen.
Manalangin tamo. Ipaming malugod, gagawan meng metong atandaning bayo ang ponalangagang Jerusalem, ing banala kapulungan ketiking yato. Kikapamilatan ning pamakirame mi kaniting sakramento, maging templo na kami sana ning pangaatsumo, ampon pibale-bale ning ligayang. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristo kinumi. Amen. When we ask for you, nino ako, ing sabyanta mo sana king Gino, ika ing Kristong talapangabos ko at kaluguran ko. Kaya kayo pong sablang tinagon at may kisan metong kaniting kapag masusyan, nakala salamat po. Kaya kayo man. Ing Gino manatili kaya kayo, At kaya ka, Antipolo. at bendisyonan ako sana tingatan, ang tabayanan at pakamanan ning lubos mayupayang Diyos, singip pa, ing anak ating Espiritu Santo, Amen. ing misa mayarine, umetana, king kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos.